Halo semuanya. Assalamualaikum. Selamat datang di dapur Mama Cihuy. Kali ini dapur Mama Cihuy akan membuat bolu susu keju kukus. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.